Lelo Panyasa Voice Box Aponi Kalindo President wa bunge la Malawi First the People First akulankhula kunena kuti ngati dziko la Malawi likuwonongeka pena pake amenenso akumapangitsa zimenezi ndi anzathu amipingo akuti atsogoleri achipembedzo nthawi zambiri momwe amuze mtsogoleri chilungamo kuti amalawi kuvutika ndi pamenenso amanyamuka kupita ku nyumba yachifumu kamuza mtsogoleri kuti ayi bwana zinthu kunjaku zili bwino ndipo chisankho inuyo muwina momwe wauze kuti ayi bwana athu kunjaku zinthu sizili bwino ndipo musinthe kachitidwe ndedi kalimodzi pano Panyasa Voice Box kuti timve kuti Aponi Kalindo akuti bwanja pa nkhani imeneyi komanso ndi nkhani zina monga nkhani yakuti ma TST kumulanje anthu kumeneko akuti akuvutika ndedi kalimodzi kuti timve kuti Aponi Kalindo atibweretsera zotani pa nkhani zimenezi lero pano Panyasa Voice Box. The DC, the last man standing, man of all seasons, kuyimirira Malawi mosayang'ana mtundu, mosayang'ana chigawo. Ndikaona anthu akumpoto ndimawatenga kuti ndi abale anga, Karonga, Nkhatebe, Mzuzu, Chitipa, azibale anga okhaokha. Ndikayang'ana pakati chigawo chapakati Mchinji, Salimado wa Mchisi, Deza, azibale aine amenewo. Ndikayang'ana kumwera madistrict wonse neno, Mwanza, Msanje, Chikwawa, Mulanje, Thyolo, Phalombe, azibale yanga. Ndikayang'ana ku Eastern Region kumene anthu akuvutika kwambiri makamaka kumangochi makanjira kumene kunaperekedwa ndalama kuchokera ku Qatar, kumene kunanyamuka mafumu ndi MP ya kumeneko kukatenga makobiri ansewu kuanamiza anthu akumangochi pakana lero nsewu sunapangidwe. Ndi uchisiru waukulu kwambiri kumatenga Malawi ngati agalu azibale anga. Ndipo sindingazakhale ni mantha konse Machinga, Balaka, Zomba, pena paliponse ine ndimapita ndili nawo maso, ndili nayo mikono, ndili nayo miyendo, ndili nayo brain yoganiza. Ndipo izi ndizapitirira nayi ikakhala nkhani yomuyimirira munthu amene ali oppressed mu ziko la democracy, ziko la Malawi limene anthu ake amangoyang'ana makobiri asogoleri, sayang'ana za moyo wa munthu. Ngakhale anthu opemphera ndi makape okhaokha amakhoza kumamuona munthu yokuti akulephera ntchito, koma amampitira ku nyumba kwacheko kumakampempha makobiri. Anthu amene ena amene akupangisa ziko la Malawi linolo kuti likhale ziko lomvesa chisoni, ziko limene andale amango atola anthu osauka kumatitenga ife ngati agalu kapena ngati akapolo wawo ndi anthuso opemphera. Makapena a CCAP maloma kuti akamuuze President Chilungamo Zulu Nkhoma Synod of the CCAP chimeneso chili chali chichanga anapita kuujeni ku State House ati kumakampempherera President kuti amfunire mafuno abwino nkhani ya chisankho komanso kuti ati zonse ziziyenda bwino. Osamuuza kuti Amalawi akuvutika, osamuuza mavuto amene akukumana ndi Amalawi, osamuuza kunena kuti fetereza kunja kuno kulibe. Ndipo nduna ya agriculture Samukawale akuyenera aziwe zimenezi kunena kuti Amalawi akuzunzika, fetereza kulibe, fetereza mungopasana nokhanokha, mukungopita munjene mulilongwe muwakawaka mundu kumagawana fetereza kuchokera ku smallholder kumagawana fetereza. Mukumamutenga fetereza uja kumamusiya m'matumba ndi kumadinda mayina anu. Anthu opemphera ndinu anthu omvesa chisoni kwambiri. Ndipo ndi madabu akuti kandi umphawi umene ukukupwetekani. Anthu opemphera ndinu amene munayenera mukhale pasogolo kumamuuza President Chilungamo, kumuuza Chilungamo kuti ziko silili bwino, ndalama ikungogwa deire, ndipo zinthu zikungokwera. Ndipo mavuto amene ati akumane ndi Amalawi amene ajawena aja akanenedwa aja ambuyo amene aja ndi pang'ono. Amalawi akutikumana ndi mikwingwirima yoopsa, ndipo zija zinkachuka pakati apo kuti anthu aku Zimbabwe amavutika, amene ajawo ndi pang'ono, koma Amalawi avutika koopsa.
ziko ilili lafika pena pache moto uja ukuchepa mene kukutenthera moto ukuchepa ndena achi basi akavale makolala awo basi mimba khwepe ulendo ku State House basi ndikumakanena kuti bwana zinthu zili bwino tikukupemphererani ndipo zisankho zitikufuna kuti muwine ati awine ndani inu ndinu makape kwambiri ati awine ndani a satana inu mama kuti mukamuuze kuti akulu mene zinthu zilili you need to step down muchite resign ndiye basi kumana kuti tikufuna tikuyikeni manja basi kumene kujako phwi kumene kumatafunani nyama zanu masausage anu masausage kumene koko kumwaimwa kumene koko mawaini ali basi ulendo kumapita mmakwanu inu anthu omvesa chisoni kwambiri utenga umene ukupita kuma estate akumulanje mama wa uno maka ku Lugeri Tea Estate komanso Eastern Produce komanso ma estate onse akuthyolo ndafuna ndikukumbuseni kunena kuti Vincent Wandale ndi ineyo tilipo and do not touch our people, do not touch thy people chifukwa maesteti mumwakula uchisiru kwambiri ndipo inu a Vitumbiko Mumba popeza ndinu minister yekhayo amene mwasalako kuno ku Malawi ndafuna muumve uthenga umama wa uno kunena kuti muthamange kupita ku Lugeri Tea Estate kumene azungu sopano akufuna kuti azizuza anthu tikunena panopa as we talk this morning bwana Vitumbiko Mumba kumene muliko kapena amene muli nawo pafupi mwatumizire audio kunena kuti he must intervene immediately kunena kuti anthu azungu aku Lugeri Tea Estate achosa anthu opambana 500 ku Chikuli division nkhani yake ndiyonena kuti azungu aku UK anabwera mezi iwiri yapitayo kuzawauza anthu kunena kuti ifeyo takondwera nditi wanu okoma ndipo aliyense timpasa 500 bonus kuchokera khandi osesa khandi ochera khandi wamfactory azungutu anyacha makobiri aku UK anabwera kuzanena kuti azapereka bonus ndipo izizi sizobisaso iyayi aliyense akuziwa ngakhale makapital ngakhale managers akudziwa kunena kuti azungu anapereka ndalama yakwanira 500,000 kwa munthu ina aliyense sitikudziwa kuti Lugeri ili ndi anthu angati lero ndalama ija akuluakulu aja ija wapasa mwezi watauja 24,000 mwezi unonso 24,000 out of the 500,000 and yet amachita kunena kuti ndipo anthu inuyo ndalama imene musasewerese mumangire nyumba zanu mulipire sukulu zanu kumauza chonchotu lero kukwachita haya anthu ena achana kude ena chochokera kuti association ku Blantyre basi kuza malankhula ndi anthu kuti ayi zimeja ndizonama azungu aja amangochita joke azungu angachite joke ndi ifeyo azungu akachoke kunja azachite joke ndi ifeyo nde anthu zimeja zitamanyasa apanga ma demonstrations ameja tikunena pano maling leaders kumaso anthu opambana 500 achosedwa ndeti kufuna tikuuze ni Lugeri Tea Estate minda imene iyi yati ndi ya makolo wathu ndipo ife zimatipweteka pakana lero anthu akumulanje ndi kuthyolo kuti inuyo azungu munabwera instead of respecting us amene tili the owners of this land mukufuna muzitizunza ndeti kufuna tikupaseni warning kunena kuti anthu amene mwawachosa muabwezere pa ntchito chifukwa anthu ndosalakwa muabwezere pa ntchito ngati simuabwezera pa ntchito tichita na mobilize mulanje ndi thyolo tikufuna tikuthamangisani nonse muzipita mmakwanu ndipo musaone ngati nkhani imene itinayiwala nkhani imene sitinayiwaletu nkhani imene sitinayiwale and munayamba system Eastern Produce komanso ino a Lugeri munayamba system yosawalemba anthu ntchito a Vitumbiko Mumba mukuyenera mumve zimene zizi ma estate onse akumulanje ndi kuthyolo maka Eastern Produce anayamba ujene system yosawalemba anthu ntchito kumango apasa anthu ganyo
ya mwezi ni mwezi iwiri, mwezi itatu ikatha achose atikuopa kupereka ma pension komanso other benefits. Izizi ndikuzuza anthu amene ali osauka, anthu amene ali landi ndi yawo anayenera kumachita benefit. And tiyi amene iyi tiyi ngakhale president Chakwera nthawi ina ndinazamuuzapo kunena kuti tiyi sitimachita benefit ifeyo, tiyi amamuchita auction ku Kenya. And munomo mmangobwera fertilizer ndi machinale, ndalama zonse zimapita palibe chimene chimapindulapo dziko la Malawi. So ino avitumbiko mumba popeza ndinu amene minister amene akuoneka ku Malawi kunoko kuti amene iyi ndi minister amene ali moyo wake welfare yake waisiya kwambiri pa anthu. Mupite ku Lujeri mukachite intervene anthu achosedwa ntchito amene so masalaries yawo ndi ochepa kwambiri, palibe amene amalandira 100,000 palibe. Ngakhale oloma managers ama estate munati mwaone amangooneka kuti aone manager achifukwa ali ndi njinga ya moto, ena okuagulira mawu ati marava folo achikazi aja munthu wonene pa kwambiri kumakwera lava folo akuzunzika kwambiri anthu mma estate. Choncho mukuyenera mupite ku Mulanje mukachite intervene, muyenere mupite ku Minimini, mukuyenera mupite ku Greenock, mukuyenera mupite ku Landadero, mukuyenera mupite ku Esperanza, mukuyenera mupite kuje ni ku Limbuli tea estate kumene konso anthu amene akuzuza anthu even kuwalanda anthu malo awo. Uyutenga muzi wonse ndikuuzunguza ndi tea, ndizomvesa chisoni kwambiri. So mabwana Alujeri tea estate, we are coming for you. If you are not restating these people, we are coming for you. And iso pali ena wawa akubalaka Portland Cement amene akuzuza anthu ku Ng'anga area amene akufuna kuthamangisa anthu. Ndafuna ndikulimbikiseni inu anthu akubalaka kunena kuti osaopa wina aliyense. Ziko lino ndi la democracy, osamuopa wina aliyense, osalola kuchoka malo anu chifukwa anthu amene akufuna zikutenga ninu ngati ndinu zisiru life akapolo. Ziko lino sirathu komandirawo. Ngati sapanga needful kupereka compensation yokwanira, musachoke kumene koko ngakhale olwatu apolisi atabwera motani. And ngati kuti anthu ena omvesa chisoni ndi apolisi amene akumayenda m'manyumba mwa anthu usiku kumaamenya anthu kumasakasaka anthu kuti aziyapha. Ndamva chisoni kwambiri kuti apolisi anapita ku Ng'anga ku area imene kuli akufuna kuti azipanga ku simenti ndi kumakasakasaka anthu usiku. Zimene zili zosiyana ndi malamulo. Anthu ali ndi right yawo kukaniza malo awo kapena ayi. Ndi uchisiru weniweni kuti muzititenga ifeyo Malawi ngati anthu osaganiza. Oyi, ifeyo ndi ife anthu oganiza. Ziko lino ndi lathu. Ziko lino sila munthu wina aliyense. Ziko lino ndi lathu. That is why ifeyo Malawi tikachiona chinthu chikuti ichichi chikutipweteka timayenera tizichita voice out. Osakhala kumaopsezana yayi. Andi ndi chani chimene munganene inu kuti ati mwachipanga muziko munomu? Ndi chani chimene mwapanga inu chimene anthu akhoza kumachitchula kunena kuti inuyo IMCB mwapanga? Popeza ndi apa mungopanga inu zinthu zofoira zokhazoka basi kutanganidwa ndi kumafuna kumabera mavoti. Malo kuti mukalembese anthu muchilungamo kotapita ni kulikoma mukaone. Likoma Island palibe amene alembesa za mavoti. Mupite ku Nkhatabe palibe amene alembesa za mavoti. Basi anthu pakana leroli anangobwera ndi machini yawo mama ake ndi kumanyamuka kumapita. You think we are stupid? And it and there will be a day when we will rise against you. Ena ife tinapereka miyoyo yathu panjanji sitimaopa wina aliyense yayi. Tisamaopsezane muno Malawi palibe amene ziko lilili lache. Ndipo mukanakhala anzeru mukanauzana muchite resign chifukwa palibe anything that you can show. Anthu akuzunzika kwambiri. Ndalama ikugwa daily, zinthu zikudula, anthu akuzunzika, mankhwala muzipatala mulibe, fertilizer ndi uyuyu kulibe, china chilichonse chinavuta muno Malawi. Ndiye muzikati nyasa nyo kuti boma ndilomweri la chani, boma ndilomweri la amanu. Palibe zokuti tiziopsezana muno Malawi. So mind you, anthu akubalaka ndikufuna ndikulimbikiseni. Akapitiriza zokuzuzani imbani phone 0-9-2-3-6-5-0-3-5. Tibwera kongo tizapanga mademo.
komanso mulanje ndi thyolo konzekani, ndipo kumene kuli a Vincent Wandaleko konzekani tiyimbirane mafoni tikumane ndi anthu amenenso ambiri mwa iwo ndi atheba kumene kuja kumulanje ndi kuthyolo komanso madera ena ngakhale ku Lilongwe kuli anthu amene anakagwira ntchito mdziko lino atheba anapita ku South Africa koma kuzunzika pakana lero boma la Malawi linaba ndalama zawo. So tikuyenera tipange mademo anyo ophatikiza anthu atheba ophatikiza kulanda malo athu ati mulanje ndi thyolo mukafuna nkhondo tiyamba nkhondo ifeyo ana obadwa kumene sitikuopa wina aliyense ya musamatizuzire anthu ndikunena atu ndi inu akumafisi inu akukamfozi inuyo nonse a Eastern Region Eastern Produce mukuyenera musamale kwambiri osamazuza anthu makamaka azungu akulujeri kumene kukuli mzungu ina akuzuza anthu kwambiri akusiyana ndi Meos akusiyana ndi Sinero apa Esperanza kale kunali Figi kumene kujako kunali Figi kunali Sinero kunali Lawrence anthu azungu amene jatimakhala nawo bwinobwino koma wawa akufuna azizuza anthu. Simero to anapita koma anali munthu amini Meos anali munthu wabwino kwambiri Meos waku Lujedi Tea Estate so friendly osakhala kumazuza anthu ya kuliso amwenye ena mukufuna muzizuza anthu ma estate amwenye ochokera ku India tithana nanu posachedwa palitu amwenye ena abwino kwambiri okoma mitima koma osakhala zinkhanira zomafuna kumazuza anthu. So Mr. Vitumbiko Mumba Minister Ekayo amene wasala kuno ku Malawi amene akugwira ntchito amene sobano wasukusula anthu sukusulisa anthu m'maso amba kugwira ntchito kumaoneka ngati ne minister chonde you must take note of this. Lujeri Tea Estate ikuzuza anthu yachosa anthu 500 ku Chikuli division over 500 chifukwa chokuti anthu amachita protest ndalama imene analonjezedwa ndi azungu aku UK akufuna abere ndalama zawo kwabwera mabilions chifukwa Lujeri yokhayo ili ndi anthu osakhala masewera ndiye kwabwera mabilions ndikumapasa anthu ma 48,000. That's completely utter nonsense. Ife sitimafuna nawo zopusa zangati zimene zozo ya Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village Tie Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.